devo andare a filmare il cirio devo andare a filmare il ciri adesso taglio nella fineta e vado là a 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 balla con me che sei la più bella balla con me dove sei? a valle devi stare a monte che c'hai le gambe corte devi stare a monte a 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 o a a a a a Oh No Chiudi Troppo tardi Dovi chiuderla prima Vediamo se sbaglio A zero L'hai chiusa troppo tardi Chiudi Chiudi La nostra moto Devi chiudere prima Non è il due tempi che Se tu chiudi Quando la imposti largo il tornante Poi appena incomincia a chiudere Devi chiuderla tutta Il culo in automatico è più pesante Ti va di là da solo Perché se tu aspetti Che fai per chiudere Allarghi un pezzettino Poi il culo ti va di là Ti tira fuori Ogni volta ti tiro di là Dall'altra parte Mi sento un po' più avanti Troppo avanti col peso E poi fai mezzo E poi ti fermi Devi chiuderla tutta L'ho giocato il jolly Perché su quelle due rocette Guarda che ero battuta L'ho giocato il jolly Ho fatto i tre sassetti E' staccata Non possiamo attaccarla E' staccata dal casco Ce n'ho giù un'altra Poi la La riattacchiamo Perché si è staccata proprio dal coso Stanno Sono andato giù di qua E non avrai pirlato No Sono restato cattato la moto Non ho pirlato L'ho visto tardi perché ero dietro al coso Non l'ho fatto in tempo